Il y a longtemps, dans un village paisible bordé par une rivière sacrée, vivait une jeune femme nommée Abeni. Depuis sa naissance, elle était liée à l'eau. Lorsqu'elle chantait, la rivière semblait lui répondre, formant des ondulations, des tourbillons et des échos comme si elle était vivante. Sa voix était un don transmis par sa défunte mère, dont on racontait qu'elle pouvait parler aux esprits de l'eau. Chaque soir, Abeni s'asseyait sur un rocher près de la rive et chantait au crépuscule. Son chant attirait les animaux, apaisait les enfants et emplissait le village d'une étrange sérénité. Mais il attirait aussi l'attention d'un jeune pêcheur nommé Kailo, qui, chaque soir, venait se cacher derrière les roseaux pour l'écouter en silence. Kailo aimait Abeni depuis l'enfance, mais il n'avait jamais osé lui avouer ses sentiments. Il était un simple pêcheur, issu d'une famille modeste, tandis qu'Abeni était promis à un destin plus grand. Son père, le chef du village, Mukiri, avait décidé qu'elle épouserait un riche marchand nommé Ubri, un étranger venu de l'autre rive. Cet homme puissant apportait avec lui des richesses et des promesses de prospérité, mais son regard était froid, et son cœur ne battait que pour l'or. Abeni refusait ce mariage. Elle ne voulait pas quitter sa rivière, ni son village. Elle savait, au fond d'elle, que quelque chose clochait avec Zubri. Mais son père, aveuglé par les bénéfices que cette union pouvait apporter, restait aigre à ses supplications. Un matin, alors qu'Abeni se rendait à la rivière pour chanter, elle s'arrêta net. Le courant, d'ordinaire si fluide et vif, semblait plus prêter, presque hésitant. L'eau avait perdu son éclat. Inquiète, elle s'agenouilla et plongea les mains dans le fleuve. Une vague glacée lui parcourut les veines, et dans son esprit résonna une voix lointaine, brisée par le vent. L'eau meurt. L'eau pleure. Le soir venu, elle chanta plus fort que jamais, espérant que les esprits lui envoient une réponse. Mais rien ne vint. Kailo, qui l'observait comme toujours, remarqua son trouble et décida de lui parler pour la première fois. « Quelqu'un a choisi ne va pas, Abeni ?» Surprise, elle hésite avant de lui répondre. La rivière change, Kailo. Elle souffre, et je ne comprends pas pourquoi. Kailo, qui a passé ses journées sur l'eau, a confirmé ses craintes. Il avait remarqué que les poissons se faisaient rares et que l'eau était plus trouble qu'avant. Le lendemain, un cri déchira le calme du village. Un vieil homme était venu annoncer une terrible nouvelle. La rivière diminuait. Chaque jour, elle se retirait un peu plus, comme si elle était avalée par la terre. Les villageois paniquèrent. Mukiri, le chef du village, y vit un mauvais présage. Il convoqua Abeni devant tout le monde et l'accusa de provoquer la colère des esprits en refusant son mariage avec Zubri. « L'eau se retire parce que tu défies les traditions. Tu dois épouser Zubri et rétablir l'ordre. » Mais Abeni savait que le problème venait d'ailleurs. Elle se tourne vers Kailo. « Nous devons découvrir la vérité. » Avec son aide, elle s'échappa du village cette nuit-là. Ils suivent la rivière en amont, marchant pendant des heures sous le ciel étoilé. Plus ils avançaient, plus le lit de la rivière semblait à sec. Finalement, ils atteignirent un endroit où l'eau disparaissait complètement derrière une immense structure de bois et de pierre, un barrage artificiel. Cachés derrière un rocher, ils observèrent plusieurs hommes affairés autour du barrage. Au centre du groupe se tenait Zubri, donnant des ordres. Il n'était pas venu pour unir son village à celui d'Abeni, mais pour voler leur eau. En détournant la rivière vers d'autres terres, il s'enrichissait en vendant cette ressource sacrée. Furieuse, Abeni voulait agir immédiatement, mais Kailo l'arrêta. « Nous devons éviter le village. S'ils nous voient maintenant, ils nous tueront. » Ils rebroussèrent le chemin et atteignirent le village à l'aube. Abeni rassembla tout le monde sur la grande place et révéla ce qu'ils avaient découvert. Les villageois se révoltèrent, et Mukiri, honteux d'avoir fait confiance à Zubri, décida de détruire le barrage. Accompagnés de jeunes guerriers, Abeni et Kailo menèrent le groupe vers l'amont de la rivière. Mais Zubri et ses hommes les attendaient. Une bataille éclata. Zubri tente de capturer Abeni, mais Kailo s'interpose. Un combat s'engagea entre eux, et dans la mêlée, Abeni perdit l'équilibre et tombe dans la rivière, là où l'eau était devenue profonde et noire. Sous l'eau, tout est devenu silencieux. Abeni ouvrait les yeux et vit les ombres des esprits qui dansaient autour d'elle.
Elle comprit alors ce qu'elle devait faire. Elle a ouvert la bouche et chanta. Un son puissant, venu du plus profond de son âme, traverse l'eau et remonta à la surface. Il résonna dans l'air comme un appel divin. Soudain, la rivière se réveilla. L'eau se mit à bouillonner, des vagues surgirent de nulle part. Le barrage, incapable de contenir cette force, se brisa dans un fracas assourdissant. Un torrent déchaîné emporta Zubri et ses hommes, les rejetant loin du village. Lorsque le calme revint, Abeni refit la surface. Kaïlo se précipita pour la sortie de l'eau. Autour d'eux, les villageois s'agenouillaient, émerveillés par le miracle auquel ils suivirent d'assister. Mukiri s'avance, le visage grave. Les esprits t'ont choisi, Abeni. Tu es leur message. Il annula le mariage avec Zubri et déclare qu'Abeni serait la gardienne de la rivière. Quant à Kaïlo, il n'était plus un simple pêcheur. Son amour et son courage avaient prouvé qu'il était digne d'être à ses côtés. Depuis ce jour, le village honora la rivière comme jamais auparavant, et Abeni continue de chanter, non plus pour elle seule, mais pour tous ceux qui avaient compris que l'eau, comme l'amour, ne pouvait être possédée. Elle devait couler librement, nourrissant les cœurs et les âmes.